Бүгүн комсомол күнүгэр Таатта улууһун Уолбатыгар бурдугу куулга хаалыырга субуотунньук тэрилиннэ. Ытык Күөл онно Уолба эр дьоно мустан күргүөмнээх үлэни өрө туттулар. Уолбаттан Уолба, Баайаҕаттан Байаҕантай уонна Игидэйтэн Эрэл тыа хаһаайыстыбатын производственнай кээпэрэтииптэрэ холбоһон, Байым диэн потребительскай кооператив тэринэн, сири оҥорууга быраҕыллыбыт бааһыналары чөлүгэр түһэриигэ күүстэрин холбоон ылсыбыттар. Быйыл Орто Күөлгэ 100 гаалаах сиргэ эбиэс ыһан, үчүгэй үүнүүнү ылан, куулга хаалырга бэлиэр хаһыс да субуотунньуктарын тэрийдилэр. Балаҕан ыйын бастакы күннэригэр хомуллубут бурдугу саҥа ньыманан уһун субурҕа хааҕа анал тэрилинэн чиҥэтэ симпиттэр. Халбаһыы курдук уһун туох полиэтиленовай пленка халгыны киллэриэ уохтаах уонна кэнсиэрбэлээһин биир көрүҥэ. Кини буоллаҕына ыһыы хомуур кэмигэр уостанан хайыыр була. Киһи наһаа ыгым буолар уонна хороҕор бурдук куурбакка игин хаалар. Ону куурдуоххун наада, хайыаххын наада. Зерносклад наада, курда тэриллэр наадалар. Ол оннукпут хомойуох иһин биһиэхэттэн пока суох. Ол гынан баран бу бу технология бу хоҕуруу тутталлар саха иһигэр суох диэххэ сөп. Ону биһи манна аҕаламмыт боруобалаатыбыт. Оттон бурдукпут сохраннаһа үчүгэй. Кини түүнүгүрбэтэх, ытыйбатах, хайаабатах. Кыра хиилэ сыттаах. Онну буолуохтаах. Кини бэйэтэ ини биохимическэй реакциялар бараннар кинилэр бэйэтин бэйэтэ углекислай гааһынан хайаан кэбиһэр, кэнсиэрбэлиир. Халыҥ салапаан тастаах салгыны киллэрбэт биэһунча миэтэрэ усталаах, 2 миэтэрэ эргимтэлээх уһун субурҕаҕа барыта сүүсчэкэ туонна туорах бурдук киирэр. Анаан кэлбит хас да тэрилтэ эр дьоно тута саба түһэн кууллаан таһан бараллар. Урут баччаларга комсомол күнүгэр дьэ бары уруу эһэххэ боҕумут буолбутунут да тахабыт баакыр да тутар этибит ону ону ханатан все баалик бу көхтөөхтүк үлэлии сылдьаллар уол уну уолаттар бааллар и бу куул тигээһинигэр сылдьабыт уолаттары үөрэтээччибин иин оттон илиилэрэ тахсар бары Харылары ньыппарынан үлэлии сылдьар дьону саманна итии аһынан күндүлүүрдүү оһоххо күөс ууруллар. Урукку күүрээннээх күннэри санатар комсомол күнүн субуотунньуга бу курдук күө-дьаа кэпсээннээх, үлүмнэс үлэлээх буолла. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Таатта.